Ha'u ko'alia iha mídia, momentu ne'ebá, to'o agora, 20 e tal anos ona servisu nafatin. I ho kompeténsia. I além de ida-ne'e, señór prezidente hatete ne'e, bankada Fretilin sei buka kolabora para garante estabilidade, governasaun di'ak, relasionamentu di'ak iha Parlamentu laran, ajenda ba ASEAN nian todan tebetebes, i tempu mós apertadu loos, mas duni prezidente mós hatete, buat ne'ebé nia bele halo para aselera adosaun, ne'e, aprovasaun de tratadus ne'ebé barak tebetebes ita tenke adota. Ho nune'e ha'u agradese dala ida. Obrigadu. Obrigadu, prezidente. Obrigadu. Kontinuasaun, bom trabalho. Obrigadu. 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 Ya. Momento husu sempre. Bom, primeiru, ita foin eleisaun hotu, ita hotu asiste eleisaun la'o di'ak, kalma, kompara ho eleisaun anteriores, parese ida-ne'e di'ak liu. Biar balu dehan mak la di'ak, agora lakon, partidu balu lakon kamanán ne'e kestaun seluk, mas ne'e prosesu ne'e, hanesan prosesu demokrátiku ida, la'o di'ak. Ne'e tanba lideransa Estadu ida-ne'e, hanesan Prezidente da Repúblika nu'udar Xefe do Estadu, nia kondús prosesu ne'e tomak em nome do Estadu, la'o ho di'ak, i nu'udar reprezentante povu, nu'udar Prezidente Parlamentu, mai felisita Prezidente da Repúblika ba susesu ida-ne'e, orgullu ita Timor tomak nian, nu'udar rai ida ne'ebé, Estadu ne'ebé foun, país foun, ita-nia demokrasia mós sei nurak hela, a nivel ida-ne'e ne'e, ita bele dehan ita-nia demokrasia agora di'ak. I povu kada vez maduru liu. I tanba ne'e ha'u hakarak aproveita mós oportunidade ida-ne'e, iha ita-boot sira-nia Kámara ne'e, nu'udar Prezidente Parlamentu, ha'u hakarak felisita povu Timor-Leste tomak ne'ebé hatudu ninia maturidade iha prosesu demokrátiku, prosesu demokrasia iha ita-nia rai, i halo ita-nia demokrasia sai tasak liután, demokrasia iha rai, Estadu foun, tasak liután, ida-ne'e di'ak, orgullu ba ita hotu nian, i dala ida tan, parabéns, ha'u felisita povu Timor-Leste tomak. Asuntu seluk liga ho tanba eleisaun hotu ona. Mai ko'alia kona-ba kontinuidade funsionamentu Estadu ninian, órgauns Estadu ninian, eleisaun hotu tuir kalendáriu, se tribunál valida ona rezultadus eleisoens, klaru, prosesu tuirmai, prosesu formasaun nonu governu ninian. Ho agora Parlamentu mós, agora to'o ona, hakbesik ona ba lejizlatura, kinta lejizlatura nia rohan. Ne'e, órgauns Estadu sira tenke tuur hamutuk ko'alia ba kontinuidade funsionamentu órgauns Estadu sira ninian. Para ke ita-nia, ne'e labele para, ne'e? Labele para. I oinsá mak atu ajusta prosesu ida-ne'e, ne'e, ita to'o ba atu funsiona normál fila fali. Ya, tranzisaun, ya, transferénsia husi governu ida ba governu seluk, husi lejizlatura ida ba lejizlatura seluk. Prontu, mais ou menus ida-ne'e. Agora, restu ida-ne'e, ami ko'alia saida ne'e, ha'u ho respeitu tomak, ha'u hakarak hatete, ha'u labele hato'o ba ita. Sin, Prezidente. Lejizlatura ida-ne'e bainhira ba remata, tanba Primeiru-Ministru rasik hateten katak governu ne'e, nia sei iha ikus dia 7 de junho. Karik governu la funsiona, oinsá órgaun parlamentu? Iha interpretasaun barak, kada um ho nia interpretasaun, mas interpretasaun ikus ne'e só parlamentu, parlamentu ne'e mak hola desizaun, sé mak hola desizaun, plenáriu parlamentu, la'ós prezidente parlamentu. Mas tranzisaun ne'e, se monu iha dia 14 ne'e loos, dia 14 de junho. Halo nu'usá mak 14 de junho? Prontu, ne'e interpretasaun, ida-idak nia interpretasaun. Prezidente Repúblika kongratula servisu Parlamentu Nasionál nian ne'ebé maka prodús lei balu ne'ebé maka, antes ne'e prodús lei estruturál sira. Lei sira ne'ebé maka sei kaduka ne'e maka, sei hanesan lei ba pensaun vitalísia, alterasaun ba lei pensaun vitalísia. Karik ba oin presiza ka lae, deputadu sira haree ida-ne'e? Sin, ne'e lejizlatura foun mai, deputadu sira mak hatene. Agora ita atu husu ba pergunta ba ha'u, tanba kalendáriu Estadu nian, ke ne'e implika ba lei sira ne'ebé balu, se parlamentu la konsege rezolve, nia kaduka. Agora, hotu tiha, kuandu lejizlatura foun tama, saida, se kaduka ona, tenke inisiativa foun. Governu, la'ós deputadu de'it. Governu mós bele aprezenta proposta. Nonu governu liuliu. Deputadu sira mós bele hola inisiativa. Agora ita sei iha lejizlatura, embora besik hotu ona, maibé ita sei iha lejizlatura, kinta lejizlatura seluk. Portantu, ha'u labele adianta, deputadu sira tuirmai, lejizlatura tuirmai nian, sira-nia perspetiva saida. Sin, Prezidente, posivel ka lae halo alterasaun ba lei ka? Altera atu, altera halo saida? Parte ne'ebé mak atu altera? Ne'e komisáriu foun. Eleisaun ba prezidente, Komisaun Antikorrupsaun. Ha'u hanoin agora, mas atu inisiativa foun labele iha. Alterasaun ba lei KAK nian ne'e inisiativa seidauk tama. Signifika eleisaun ba aprezentasaun ba kandidatu ba prezidente Komisaun KAK foun ba mandatu ida-ne'e labele atu realiza. Se iha lei, ba lei alteradu, komisáriu KAK bele hili karik ho, depende ba lei ne'e. Prezidente, ohin enkontru xefe Estadu liga ba viajen xefe Estadu nian ba iha Koreia do Sul, inklui ba iha Roma. Pelumenus ba xefe prezidente Parlamentu tutela xefe Estadu nian ba durasaun ba mundiál. Durante prezidente la iha, entaun. Sin, prezidente. Apoio de informasaun. Durante prezidente nia auzénsia, husi país. Sin, prezidente, tuir informasaun sei katak enkontru líder bankada dehan atu sosa tan kareta ba iha deputadu, no mós atu halo leilaun ba kain kareta deputadu. Se kareta ba buat besik tua ona ba saida, duké gasta osan barak para atu halo manutensaun ke loloos osan ne'e para sosa fali kareta foun, entaun ba saida. Entaun halo ba leilaun ne'e biasa, ne'e. Ne'e jestaun, ne'e ema bolu naran jestaun ba patrimóniu Estadu. Para, kuandu halo jestaun ne'e para la'ós para ita atu be rugi, jestaun para ita be sasán sira-ne'e, ne'e la'ós be tenke be lori benefísiu i la'ós halo ita gasta osan barak liután. Normál, kuandu kareta tuan ona, 12 anos ne'e, ne'e kareta ida. Enkuantu be uza, nia uza mós, la'ós hanesan be kareta sira be privadu sira be saida. Nia haree de'it kondisaun kareta sira be terseira lejizlatura nian. Ne'e uma forma halo jestaun ba patrimóniu Estadu. La'ós tanba atu sosa kareta foun. Sosa ka la sosa ne'e, ne'e orsida lejizlatura mai mak deside. Ami orsida ami la ko'alia kona-ba kareta, sosa kareta foun. Se ita-boot sira rona informasaun, entaun kala atu sosa kareta nian karik. Ne'e, kalau ita-boot sira rona informasaun sala, ou ema ruma mak hakarak be saida, halo hoax. Ne'e la loos. Ami la ko'alia kona-ba atu sosa kareta. Ami ko'alia kona-ba atu alienasaun kareta antigu, terseira lejizlatura ne'e. Tanba besi tua hotu ona. Besi tua hotu ona, i se atu sosa kareta foun ne'e, ne'e orsida ne'e la'ós lejizlatura ida ninia kompeténsia. Husik deputadu sira lejizlatura tuirmai, mak sira mak deside. Sin, Prezidente. Ne'e hanesan halo jestaun ida ba patrimóniu Estadu. Sin, Prezidente. Povu barak mós preokupa ho Ciniza ne'ebé mak oras ne'e mai fa'an sasán barak iha Timor-Leste, inklui mós deputadu sira Parlamentu Nasionál. Presiza ka lae lei ruma atu Kalau presiza, ne'e labele halo tan buat ida ne'e. Sin. Labele halo tan buat ruma. Quer dizer, agora ami só trata de'it lei sira ne'ebé agora antes realizasaun.